W poprzednim odcinku. Nastał magiczny dzień 25 grudnia. Sąsiedzi poszli pędzić denaturaty, gdyż mieli dług u pana Mieczysława. Zdesperowani sąsiedzi podbili bimbrownię i odtąd byli najbogatsi w swoim osiedlu. Wymagało to trudu zbudowania maszyny zwanej samopędzarką denaturatu wersja 2.0, ale mieli niezłą rodzinę. Ojciec admirał Spock ze Star Treka. Matka Stefka z mody na sukces. Oraz gwóźdź rodziny, wuj MacGyver. Ahahaha, ale nie wiedzą, że są braćmi. Od zawsze kochali libację w każdej odmianie. Po tym jak ostatnio pędziliśmy denaturat, sprzedaliśmy trochę i mamy trochę pieniążków. Ciekawe co robi ten żółty użytkownik Neostrady? Zaraz od razu wydawało mi się, że ten rudy orangutan dał mi trochę za mało pieniążków z denaturatu. A Manusia ostrzegała, że to szumowina, jaj i co tu teraz począć? Więc chowam je i powiem, że mi nie dał mi 1 500 100 900 na Alpengolda. Nie udawaj niewinnego bąka, widziałem i sądzę, że masz dawna i zamierzam ci pomóc nie być 50-letnim przedszkolakiem. Powiedział człowiek z kastracją mózgu, poza tym tutaj na pewno byś znalazł. Jak schowam do poradnika MacGyvera, to na pewno nie zgadniesz, kotku, co mamy w środku. I jak wakuolo? Czekaj, to musi mieć jakiś ukryty sens. Już wiem, ojciec dyrektor mnie natknął. Jak zwykle pozrało mu mózg. No i gdzie ten gumabanan idzie? Do zakonu w Minie. Mój pomysł na pewno był dobry, a Mateusz go zazdrości i poszedł płakać. Chcę jeszcze popatrzeć na ten piękny banknot z portretem Eugeniusza Wiercibonka. To on skropił wypierdzianka kustny i tak powstał denaturat. Jedzie chłop przez wieś. Denaturat wiezie. Cię masz, Mati, co masz dla mnie? Moją nową komórkę z funkcją sejfu. Oczywiście z Biedronki. Baila tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Baila tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Baila tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Baila tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Juhu, nie dość, że Macarena, to jeszcze sanki. Ale było fajnie. Ale nie czas na to, do roboty. A tak w ogóle to masz nową koszulkę. Musi być nowa, ten blask. Nie nowa, tylko wyprana w perwolu Black Magic. Chyba Amerykańcy mi atomówkę podłożyli i stół poszedł w 4 litery. Ale trochę nowego perwolu i jest gites. Dorosłeś, aby otrzymać klucz do magicznego świata Liptonu. Ciekawe co jest w środku? No, tego właśnie szukałem. Dobra, zamykamy te gwiezdne wrota i trzeba szukać miejsca na ten Kaufland. Mam pomysła. To ja wezmę miecz. Rozumiem, że będziemy napadać na Moher. Nie Legolasie, będziemy naprawiać twój mózg. To będzie mniej więcej. Czekaj, szybko obliczę. Korbit w chwilczych w skuwe bitkłe wrtflig w dyków w tkuj gdy w 12 dgwopójki w tkstgink. Z obliczeń wynika, że w Hiroshimie ledwo się zmieści. Ale twój salon może się nada. A więc mój salon jest większy od Hiroshimy. Kurde, a mogłem to wynająć na serial Mały Tibijczyk. Ale miałbym kasy. Czekaj, schowamy to za tym obrazem zrobionym w Paincie przez ciebie. Rysujesz jak dziecko Neostarady, ale może być. To ja idę po prezenty od wuja MacGyvera, a ty rozwalaj ścianę w miejscu docelowym. Będę brał cię, zwał cię, cię, ehe. Będę brał cię, zwał cię, cię, ehe. Muzyka nawet spoko, tylko co to ma do rzeczy? A chciałem, żebyś się miał nad czym zastanawiać, pap. Dzięki, ale teraz muszę się skupić, bo mieszam beton. Jak zwykle wykonujesz najcięższą robotę, ty pracusiu. Trzeba posprzątać to pobojowisko. Mieszamy lepiej niż ten mikser, który widzieliśmy ostatnio w Biedronce. Nie ma piwa, tu potrzeba turbodymomena, albo nie zawołam sąsiada. Legolas jest niczym w porównaniu do mnie. Już ci idę pomóc, skarbie. Matko, to jest cięższe niż mat jak się naje. Wypraszam sobie. Zaraz, coś tu nie pasuje. Już wiem. Dzięki ojcze dyrektorze. No nie zesraliśmy na maksa.
Filip, Filip, przyjmę to na swoją przepakowaną mięśniami piwnymi klatę. Już nie gadaj, tylko to naprawmy. Bob budowniczy zawsze da radę. Bob budowniczy nie jest sam. Jak żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota brę. Chłop z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. Po primo to wyłącz ten szajs. Po drugie, gdzie twoje pieniążki? Po pierwsze, to moja ulubiona piosenka, więc się odwal. Po drugie, to powinny być pod poradnikami. Są skubane, miały ochotę się bawić w chowanego, a ja miałem coś dobrego na kaszel. Zaraz, zaraz, gdzie mój klucz? To sprawa dla detektywów mamby. Sprawdzę w kiblu. Denaturat. Młot i sierp. Stolca znalazłem, sprawdzę w drugiej półce. Czerwony owoc nieznanego pochodzenia. A mam skurczybyka. Boże uchroń. Weź spróbuj pomyśleć, że myślisz i zobacz, jak się myśli. Aha. Zrobię z tego sito moim karabinem z Grunwaldu. A jednak tu potrzeba nowoczesnej technologii. Mad, może ty dasz radę? Jasne, wystarczy, że zrobię krętu krętu śrubokrętu i już się sezam otworzy. Tylko dorobię tego zakalca i będzie git. A jednak tu potrzeba bomby atomowej. Pat, przynieś ją. Jestem była ostatnia na całym targu, zabuliłem ostro 2,50. No to respekt. No to mocujemy i spadamy. Ałaj, miałeś podpalić ląd, a nie mój ryj, sorry. No trzeba przyznać, że ta bomba miała taki power jak Power Rangersi po dobrej wodzie. Ale na ten safe z Biedronki dobrym rozwiązaniem jedynie byłoby bezpośrednie trafienie meteorytem. A tu się schował. Zaraz uwolnimy moc Star Treka. Star Treki żyją, ale safe szlak trafił. No i jak ja teraz schowam pieniążki? Ponoć wszystko da się naprawić. Ale to jest jakiś wyjątek. Użyj obrazu Mateuszu dla chwały Moheru. Miałem wizję. Ojciec dyrektor mnie znów natknął. Użyjemy obrazu, aby ci pomóc. Bob budowniczy zawsze da radę. Bob budowniczy nie jest sam. Jak żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota brę. Chłop z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. Poszedłem z małą na molo. Pełna szaszeta, relaks, full, uderzam solo. Uraciłem małą zimną Coca-Colą, a ona mnie mentolowym Marlboro. Zgrywam ekspert, ekspert gentlemana. Polecę wierszem pełen czat, tak jest wena. Teraz na serio mam ci coś do powiedzenia. W moim rytmu na tylnik siedzenia. Będę brał cię, chwał cię, cię, ehe. Będę brał cię, chwał cię, cię, cię.